Inche nkorokwa Omweshimiwa Moracha Henry, omojumbe o Basi Central, boigo emajority leader ya Kisii County Assembly. Egento ndatebie abanto baminto ba Gusii, intwe ecounty entang'ani goetia ebudget ya omwaka oyo ogochia go 2025 2026. Twaetirie ebudget eyio, naende tokomosaba omogavana akore ase obwango ebudget yaito ebekwe esystem echake gokora egasi. Twaretire abana ngocha abana ba nursery mbache bachake koragera gochakera omwaka ogocha, banywe na amabere maambia. Omogavana boigo oretire nkoreta are chicreamery kere constituency torosie nonye ne chiyoghurt abanto baito bagore. Egento kende narora kiaba ase ebudget ekiya kabisa nkogora tore chimachine chiaito chiokorosia chipara bono tori gochia gochandeka na contractor kere constituency nebwate chimachine chiaye. Boigo egento kende, abalimu ba ECD babeire bakobora ase chisukuru, lakini bono naro omwalimu omogavana oito obekire chibesa ase ebudget, togochia korika abalimu more than 200. Boigo na abanyagitari baito, okonyora tobwate chintereba chinyinge lakini banyagitari mbaye ase chinyagitari. Ebudget eye ere motwe twabekire chibesa, tokorika abalimu abanyagitari more than 300. Iga abanto baito tosaberani, tobwaterane, tokore egasi, tosuke gusii yaito motwe. Bono buna bono iga, mogende igaa nyampere amaate, ase are gotioka sana ekero omogavana Simba achete office. Ogende ororo bono iga, you will see marvelous. Ebinto biachakire ororo, iga ebudget eye twabekire ya motwe is a very good budget, egento ekenene, tosabere omosike Simba Arati, atware chingaki chinyororo, akorere abagusii baminto egasi, tokobwaterana amo. Mbuya. Abanto bageini mono, abana ba ECD, na abana baria abake, ngochaka bare koragera na konywa amabere. Abaremi nkonyora bare ase bagocha koonia amabere abo ase eng'encho ngotwara tore ecounty creamery ne chicreamery chinde mbali mbali. Nonye na abang'ina iga aria nka, mbache banyore egasi ase eng'encho goika bagende bachie koruga endagera erigere abana baito bairirwe endagera eyio baragere. Ngochia gotwara tore ne emuseum yaito ya Gusii, iga ebinto biria bia kare mbiche biirane. Rigia torangerie abanto buna ba Bobino Nyambane baria bamaete ekegusii batofundishe so that eculture yaito etigare kere ororo. Na egento kende chimachines ase aba obokoreri bwe chipara twagorire chimachine chia 1.8 billion igo we have gained because bono para teri gochi kobekwa ng'a ebekwe ebudget for procurement emanye korosiwa. Bono iga notenena amatanga ogoteba ng'a epara nesaregete twaminyokire twarosirie epara eyio ase eng'encho ntobwate ebiragita biaito bie county na losers bagocha koba omanyete kera egento kebwate casualties. National government yatobekeire ebikwazo mpaka bono ntogocha konyara korwa bursary nonye na eye tobegete ere ime yabeire egetiro ekenene ase eng'encho mpaka rero mwarora yasokirie eorder ng'a ntobasa korwa ebursary ekero tore tayari mpaka igoro ntwaeteti richiko ria okorwa ebursary. Igo bono tari intwe ababe. Ne national government etatageti torwe, inki torakore bono? Mbuya mono. Last question, timanyeti ase onde agoto answer ase eng'encho orende budget teiyo. Feeding program chibesa erenga yabekeretwe in the next financial year? Feeding program egento ndago answer I cannot give the the exact figure but feeding program ntobwate kera esukuru ntomanyete abana bare esukuru eyio ba nursery ntobwate enamba. So efigure eyio nero twatumegete, na projections nchire ororo chiokomenta abana na abande gokea. So we have catered for ng'a abana bonsi pi baria bare ECD bagosoma PP1, PP2, bonsi pi, onde taiyo ogocha komisia endagera, kere constituency, kere eward, kere esukuru. Mbuya mono.